Дьэ суол аһылыннаҕына тугу уол аһылыннаҕына бараары ол суолга иистэ мин айанныыр хоһуоҕаннарбыт холобур. Кэргэним эмиэ. Оҕолорбут онно бааллар. Сиэннэрбит онно бааллар. Ордук олорбут. Онон Сангаарга уларытыыны кэлэ диэххэ наада, угатын. Тутуу бардаҕына табыллар. Ноговицын Александр Александрович диэн киһи баар, манна ити Сангарга төрөөбүт киһи. Ити ЖКХ генеральнай дириэктэрэ. Ол киһи көмөлөөх диир. Үс котельнай туттарарга былаан оҥорбута. Онтон биир котельнай туттаран килэрдэ. Уонна ол ЖКХ-ларга дьиэ тута сылдьаллар. Ону ол хаччылаах тэрилтэ Сбербанк дьиэтэ тутуллан киирэн эрэр дииллэр. Вот. Онон Сангаарга саҥа тутуума. Барыта курдук туохтан эрэ туормастынан тардыллар этэ. Итинник мин этэрим кылгастык. Киһи үөрэрэ уһуга, киһи дойдубута. Мин Кэбээйигэ төрөөбүтүм буолан баран Сангарга үлэлээбитим 78-85 сыл, 14 сыл устата Арассыыйа председатель маҥнайгы олбуйааччытын үлэлээбитим. Ол саҕана туох эмэ уорыы киирбитэ, мин анаа бүтүөм диэбэппин. Инньэ гынан баран мин онно түөрт кэлии киһиэхэ үлэлээбитим. Нууччалар, хохуоллар.